Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isename nguNgciki, ichomi zami zindibiza Vovo. Namhlanje we've got a special episode. Guest yethu nguZolani Zondani. Hey, Zip, bathi Zip okanye bathini? Abathi Zip butwa. Bathi Zip. Welcome to Uphikelela podcast. It's an honor butwa. Like ndingoyena umuntu uvuyelayo balapha more than wena uvuyela into yokuba like ndibe lapha ndivuyela udibana nawe butwa enkosi butwa jonga andiyazi ndifonelwe ngabantu bangaphi yo so uZolani ngulona in the past week ebewalker from eBay uyongena eCape Town khona iquestion yokuqala mfana awukhanga uza apha like we walk atambula benza ugqitha butwa mbheke ngaseKapa ibento walker kuzapha benza ugqitha inanibambeki xa walker lately anibambeki. So namhlanje guest yethu nguZolani, as you can see. Abanye ke niyabazi ngaphezulu nami, abanye they've been following you for a week, bahamba apha kuthethwa hey funa khumla ungathethanga ngawe. Wonke umuntu nomama umama uthi hey kula mfana manje uye eKapa manje selamanzi. Olethi so umuntu yakufollowa kakhulu. So mna ndibawela today ukuthetha ngoZolani. Yes. Mna ndibawula uyazi ba ubani uZolani, uzalile phi uZolani, sele siye eKapa nje yintoni lenzekayo. Mhlawumbe uZolani ulahlwe icherry. Hey uZolani ngoku yena qole andayibetha yagowa yayibetha xa ngoku xa sekho abantu azulisa uZolani direction ndifuna ubalonda. Otherwise ke uZolani ngubani? Siqale nje apha. uZolani bhutwam eligama qala uZolani sure bhutwam okay. uZolani nguZolani waseSoweto. Okay. Ibizwa ngoba iGqeberha ngoku indawo yakhona. iSoweto yona indawo encinci apha eGqeberha bePort Elizabeth. Okay. Iyaziwa ngezinto ke ezininzi. Jonga mamela ne? Xana umuntu esithi uphuma eSoweto ufuneke ulungise ukuhlala nje bheka ngiphetha nganto ifoni yami iphi bese kantoni butwa hayi kodwa yabo so iSoweto yazwelo hlobo butwa umuntu yothuka eSoweto mina ndiphuma pha butwa eSoweto ndizalelwe yonke into yami ndayenzela phaya. So uZolani ligama endalithiwa ngumalume wami, umalume omncinci ke because ashiyani kakhulu mina naye iminyaka but ngela xesha wenithile igama yena xa ndibala ku92 mina ndingu94. So kwabuzwa bana igama lalo mntana ngubani watsho ngokwakhe banguZolani xa ndibaliselwa ebena 2 yena. Yes kaloku ngu92 mina ndingu94 xa sensiva endlini kuba eligama lami lizenjani kuthiwa kwatsho yena banguZolani igama lalo mntana. Qala uva umuntu othiwa umuntu na2. Yes. So umalume wami nguSimthembile Tom yena. So umna ndinguzalwa nguNyameka Patient Zondani umama wami lowo ndizalelwa apha eBay eSoweto. Okay. Yes. Okay. Hey, all right. No. Ithinga nini ukubona mosezwide kusezwide. ENew Brad kuseblawa. Ithini Soweto teketiswa njani? Ningathi ayiteketiswa manje Soweto esite eZangaro. Komshaya Zafe. An injury to one is an injury to all kweligaslethu. Yo. Mamela ke mna ke mnake ndingoka 1980. Yes. Mna andikhomde kwinto ze-apartheid but kodwa bendikhona. Yes. Itoyi mna ngwazakhele nobathana. Yes. So eNjoli Road, so indlu yasekhaya yayi close to iNjoli Road. So nge-80s mhlawumbe na 9 yabo zaba na 10 ezumntana xa kuyitoyi sifuna uyibetha. Jonga itoyi ezazichisa ndothuka one time sense Soweto. So you can imagine disuka netoyi from enobathana because of ibetha istrong yabo. So itoyi mos bangabana zininzi enyadlula kwenye umke nabanye but ke iSoweto ndiyazi nisemncinci. There were stories about iSoweto
I'd also love to hear wena ubhadla sekunjani eSoweto. Yabo? So uOlet ke ngoku uthi ngibama Olet Unyameka Patience Nyami. Yes, isinyami. Nyami. Apho fika lokumamela. Xana wena unga 94, ne? And then unyami ngophi umnyami? Mhlawumbe kaloku unyami icherry kum. Nguka 67 mama nge-3 kaNovember. Ngusisinyami. Yeah, because ngela xesha ndizalwa yena una 27 Olet. Ayisisinyami. Sister. Yeah, Sinyami. Mamela ke ngoku ndifuna uza nayo kahle bona nje this thing. Yabo? So umuntu ebengakwazi athi xa gqibukela naqomba hayi uyakwazi. Okay. Kusisinyami niba ngaphi? Sibaye ukhona usister wami ngaphambili. Okay. Wayengunwabisa yena igama lakhe but andisakhumbula actually age yakhe ngokweminyaka because ezinye izinto khange zihlale kahle phansi nefamily in terms of information zabantu. Yena usister wami usweleke kodwa ngo-99 ne I think so. Yubo somncinci. Usweleka kingozi eyenzeka kwabantwana basesikolweni watshona elwandle. Kwabanye abantu ikhona ingozi yakhe yakhona kwabantwana basikolo eGarrett isikolo esilapha ngaseDenqeqo. Yabona pha sister wami wasweleka kulongozi. That's where ke I got a position yobukhulu ndabusacrificeelo ngusisister. Abantwana babetshona elwandle. Yeah, batshona elwandle I think it's 99 man if I'm not mistaken. I think it's 99. Because bensendikhona nomnina wami besekhona abebengekho suppose sibayi4 kumamama. Nguye ngulonithetha ngayo Nwabisa ibe ndim ibe ngu Athi ubrother wami ibe ngu Anele it's by 5 ne yes ibe ngu Anele ibe ngu Aphelele yawavala amagama ahamba njani uNwabisa nguZolani nguAthenkosi ibe ngu Anele ibe ngu Aphelele kulapho ke ngumama waqhibilisa khona wavala. Liqhibile masinyana yabona amagama bewanika abantwana nguAthenkosi nguAnele kwakucunjwa ugqibile uLithi phaya kwakuthiwa Aphelele ke savala ke ngoaphelele. Ayina then ke ngoku xa ubasa ngobusho betha ngalo ke ngoku clearly inoba ukhona ke utata apha ecamkwenu uyimillionaire thema kusenzeka ngohlobo ke itime yaqhub EP time. Rotman iniboni mamele kakuhle ngexesha unibuza into yokuba ndingubani ndibize icala lika mama qha. Yabona ndibize the reason why ndibize icala lika mama ndifuna uyiveza ba ijourney yami ihamba njani. Yabo because nam ndizalwe ndabona umama ndabona umakhulu ndabona like the side of the Zondani and the Dom which is zifamily ezisetyenziswayo ekhaya. Utata wami ndikhule ngamazi bhuti wami. Ndikhule ngamazi utata wami ndizoqala udibana naye ndina-18. Even with the people in front of me uNwabisa andizange ndavanda ngotatakhe. Zange ndavanda ngotatakhe. And then even the ones who followed after me like uAthi naye khangabi na bekho ndamazi utatakhe ke yena ke but ke bengekho relationship elohlobo into yokuba kube solid naye akhule under utata ababe fortunate ngaba babini ulenduzo uAnele noAphele bona babe notata oyi1 up until ke umama wami wasweleka bona ke umama was involved notata wabo ke elohlobo. Ndim lo utata wami mina ndiqala uzomazi ngondina 18 2013 yes. Yo mamela ke ngoku i-timer andiyase siqhelile thina ama-time yabaleka ama-time yathini kwenzeke njani for uba i-time ungayazi? Is it mhlambi i-timer ibethe ngohlobo kwenziwa ngalo ithi nje nyami and then iphike okanye ithini? How did it happen and i-time ibikwephi kasi? Okay. Ngelixesha umamam wena Rotman it's so sad. I wish ngoku nje banikwazi bandimdala ndingaka ndingahlala phansi neOledi just to understand what happened because umamam xa bendimbuza ngezinto ezininzi ze-family like mna bandisuka apho kwenzeka ntoni ngam ebangumntu abe emotional akhale yabo but as bali yami ixesha that's when I got to understand Oledi lam went through a lot.
yabo. That's why kule ndawo ndingikuyo I'm not blaming, only I'm proud of uba ngumntana kaSisinyameka. Bendibiza Nyameka bengabizi mama. That's eligama lethi mama ndilikwazi kakuhle because mama benisithi Nyameka kuye. Yabo. So lento yo legama I'm proud of lona lazisamna emhlabeni. Ngaloo ndlela whatever circumstances ngayo. So bengumuntu oselayo yabo. So bendithi ndimbuza ulethi kwenzeka ntoni utatam akhale yabo. Zolani utatakho ukhona uhlala eQonca yabo. Lijone eQonca ntontoni. Beyivala manje la topic. But ndangumuntu ongayihoyanga ke lonto le because bendingumuntu fortunate mani mina akhuleni kwami. Senjobe bebakhona abantu abendenza ndilibale ngento banatata but ndiyibone with the hope into one day noma utata angawalk esikolweni azonithatha ezofuna unyana wakhe. So uthoko sweleka ye umamami ngo2009 yakungona into katatami ba into ethathelwa serious for ukuba mayijongwe ba utata akho undawoni ithini into katata kuyaphila okanye akaphili. Makazi wami ke got to be involved ulenduzo noSolomzi Gola Sinowinki wangena ke ngoku Zolani sokhangelela utata akho apha eKing yonke lana. So xa ndisiva ke ngoku istory ngokuba ndiye ndabane sit down nabantu because I remember 2010 kwakufuneka ndolukile 2011 ndanza koluka 2011 because kwakuno cousin wami bebengena from eKing. So nginxaba ke ndikhulula ke ikhaya lesokola andumakhulu guidance kamakhulu because ngo2009 ukusweleka ko mamam they force into yoba masibeke foster care yabo because besisokola besibeke grant bazama foster care. But ke ngoba phela beyiforce into yokuba masame into basimchekishe utata because utata akawumazwe. It's not like uyaziwa bawasweleka okanye wathi asimazi. So makazi wami that's when he got bamakayenze lento wakhangela 2011 kulapho ke ngokubazama into bamandoluke yabo because makhulu akanamali nansi opportunity kuyolukwa yabo manzele ngena nami ndithi go through nalento but ke andafuna ukuluka because I felt like 2011 kungona beniqala ke ngokuba involve ezintwini because ndiyabona ba akumnandi ngoku andizukwazi ukuluka ndisayonwabela lento uba ndimtsha. Nasendlini bathi no asizukwazi ukolusa because le ndlela benzokuluka ngaye benzoluka without amasiko because pendlini bayasebenzisa amasiko bayakholelwa emasikweni phakamakazi wami ke bahamba ke 7 days elahlobo. So bekhona ke ngoku into yoba ayizokuba ngalendlela ndikhule ngayo nyani ke ayenzeka lonto le. So in that day kwahanjwa ke the following days family siyodibana nomnye waba bantu babone ngathi bazi suspect because kuthiwa lena yayi group of 4 people babechomene yabo babechomene. So akho mntu onolatha ba umama way specific nalo wayechomene nalo yabo. But when we got to ba siye ke ngoku etown so dibana nomnye ubhuti elabhuti shem I just wish kule ndawo kuyo uyayazi ba ndamfumana utata I don't know because ukhona olo wayedibanisa ababa umakazi wami nguye ibe ngulo sasiya kuye nomnye lo wandisa kutatam then ibe ngutatam. So bayi4 abafana abalapha kulento and nabo kufuna ujonga ke ngokuba ngubani waye involve apha but ke ngokuhamba kwezi steps bandisa kulo. So lo once aya kuye town ngale day 2011 wathi no mina zange ndathandana noSisinyameka yabo ndiyamazi khanichekishe ubhutsa Mxolo yabo nguye ewayethandana noSisinyameka ngela xesha. Nyani ke ngo2011 njalo sayiyeka siyifamily manje uphansi 1 2 samani ngokuthi sangefo ndicinga yebantu bonke babebhizi olethi balenza njalo olethi lama balenza njalo olethi lama ansoyiki olethi lama balenza njalo eyozipha no bula yabo olethi lama soze libele lo hlobo yabo soze libele lo hlobo siyabe izo story yabo. That's why ezi story wena kodwa nami ngela xesha yayifika le endiqomba olethi and then party shame ubhuti wanicacisa no not that yaba yenzeka kha sasizichomi olethi wakho echomene olethi wami echomene nomfazi mandithi bayi4 uchomene nalomfazi walotata alright yabo. Then ibe itime yami ibe ngulo sayobhudela kuye nalo wandisa ke time yami because ese story side man. So naba abantu befo babengabantu abangamadoda nyani ke 2011 siyeke lento sijike because one ke usiminus 1 akekho on the picture
yabo siminus nobhuti lo lo ndithi uchomene uLady bechomene nomfazi wakhe nyani ke it's fine esigoduke ke iyekwe lento 2011 2012 busy ke nento zami nama ndiwuyanga 2011 kuzafuneka ndolukile ke ngoku yaphushwa lento because isiduko andisazi isiduko apha sebenza isiduko ndimana ndibiza manje isiduko nje ke ba ndingumni yabo ndingumcethe yabo isiduko saka uLady yabo Kini yabo ngumcethe ungumcethe kodwa be umama ngumamcethe umama Kini dadwethu eke yabona kanti ubuzayithetha ngolekla usengxakini ngoku yabo so yabalelo hlobo ke wena Grootman yami okay ndayijik ngo2013 ke ngibanza koluka because I was involved ke ngoku ezintweni nami ndiyabhapha and ke ngoku abantu ifamily starting to get worried yabo baye manozolani ngathi is lost yabo apha life in because indlela behave ngayo mna it's sort of attention kanje yabo benikwezinto zezikhothani yabo bese ngoba ndilindele ba yinto le ubusy nayo yeah no mhlawumbe ubusy nando yeah benezinto zezikhothani nami nento ubusy Ultraman yes Custard that life made me Grootman that life we can say a lot of things about that life but molded me on a right level kumna insebenzele yabo sizayitouch yabo okay ngabe namsebenzi sithi sifika ke ngoku 2013 ke ngoba kufuneka ndolukile nawo ke ngoku ipressure iyakhula because isiduko and also apha ke ngoku iza kwenziwa njani lento andithi uMagriza uyasokola kwelinye icala ba kanamali but we managed to save ngalanyaka sibeka imali yami yefoster care ba mandizokoluka ngayo yabo noMagriza ke wazama lento uzuqokelela ke kwigrand yakhe nefamily go I think it was around July kanje undenza ugrade grade 11 ne ya ndenza ugrade ndiphinda ugrade 11 ngalanyaka ndiphinda ugrade 11 phone umakazi wami Zolani simfumene tatakho yabo but ke ngoku asikwazi uvela siye pha uzafuna kuze ngapha sibe nokwazi ukuya pha yabo because xa sesivu chatile lo muntu nefamily yakhe so xa sivela siya pha izaba ingxaki nyani I was this young boy endiyiyo ke ndikhwele ndiyeking fike umakazi wami I think it was on a Saturday yeah it was on a Saturday thatha umakazi wami ke asise town so ndiba ndiye town ndihamba nomyeni wakhe the late se Ndumisokola yabo ndihamba naye ke ngoku so sifike phayana bathi bona abazukwazi ukuhamba nami because ke izaba ngathi bazo attack nendoni so you can imagine for a young kid eya kwindawo angayaziyo without being accompanied yabo so but it's fine ndifike ke ndidrotshwe kule town lo tata ela tata lwani kadibana naye namhlanje la tata wisha ndiyadibana naye utata uqhuba ivan for a furniture shop yabo ndihliswe kuye ke lo ucaba waye tavern una ngela xesha Zolani nangu tata ubani uza kudibanisa nobani lo uzayena utata so ngiyapaswa over kokoko dibana lo tata no ayindimi lo uzawuhamba naye I think it was Bongani into ezinjalo I'm not sure nyana athi gqele obhuti brother masambe yabo andithathe ke town lo nishiwe kuye andithathwa ngomnye sihambe eKingsburg eKing Williamstown sehleke sifike kwenye athi okay before siye kule indlu saya kuyo masambe ndifuna ukubonisa something sifika kwenye indlu apha ene tavern ene shop yabo sifike athi hlala apha ndihlale ke athenga idrink sihlale sisasela le drink kuthi gqi omnye umakhulu yabo oh no before that athi yena kum masiye kule indlu kuqala sekwenye indlu safika kwathi mandihlale pha kulandlu athi uzawuhamba nje kancinci mandihlale kule indlu uzayikho ndawo yakuyo ahambe afike kule ndlu angene kule ndlu yena mina ndihleli phansi shepa ahambe yabo aphinda abuye iza masambe sike sihamba fike sihlale phansi kule ndawo yitavern idibene neshop athenga idrinks sisele athi kum sahleli phansi mos mina ngisacofela ifone yami athi gqi bulisana ngomakhulu wakho ngubani ke ngoku yabo ndikhula ke ekhaya ke labantu abangomama so I know how i-approach yami is always solid molo makhulu molo mntanami njani ndiyaphila khona njani wena ungubani ke wena yabo ngifuna ndichazile ke mina ndinguzolani isuke eBhayi
ndingumntana kaNyameka Zondani ntontontontoni. Oh okay, hey hayi ndiyakubona mntanam yabo qho hey ivalo ke ngoku liyabetha khandichazele uba ndizodibana nomakhulu wam apha but ndiya-introduce it's fine. Ubana kekho yabo caba ubhuti ke wazoyicacisa yena before andizise ubana kekho usemngcwabeni ntontontontontontontoni yabo khalinda buye athi ubhuti ke no sawuhamba siye kule ndlu besihleli kuyo asiyolinda phaya nyani sifike sihlale kumisa imoto phandle sithi ba ixesha lihamba afike wangene lo bhuti yabo bhuti omde yabo inqomele lo tata endamanqena ke ngoku hlale phansi molo mfana nami ndeza ndibulise yabo ungubani ndisichaza ndinguzolani ndisuke eBhayi ndiyafunisa ndifundisa ngutata wami yabo athi lo bhuti umama wakho ndiyamazi yabo but andiphiki into anivumi into I have to bandiveze loo nto le ngutata wami into wayithethayo shem wathi akaphiki into akavumi into but umamam uyamazi but ke utshatile unefamily yonke so uzawucela basodibana nefamily yakhe then iaddresswe le nto yo zange ndabethelwa lovalo lahlobo ngala day I still remember that day esaya ke kwabizwa ifamily everyone was there ndangena ndazichaza again doing la ndiyi-1 ngubani yabo kwayobizwa kunkosikazi katatam ewaza uyabazi mos eza zinto zefamily zabexhosa ufuna ukujonga izantu uthini yonke laa nto yabo azijonge mani lo mntu unazo le nto yalapha nentoni nomlomo abantu abanintsi ke xa bendicacisa from there le ndawo yam exactly notatam yonke into so okay ake sihlale ungubani ke wena ndisichaze Zolani yonke laa nto athi azothi kubizwe ke ngoku unkosikazi azi unkosikazi tatam ungubani ke wena ndisichaze kubuza uba kutheni umfuna ngoku utatakho thini le nto yabo endichaza uba no utatam ndimkhangela because of ndiza koluka yaqonda now ndifuna imvelaphi yam I'm not here to uba ndizoclaim izinto ndizothini I'm just want to know uba ndisuka because ndikhula ngoku yeah ingabe namsebenzi ke athi umama no yabo nam andikho against le nto nanku umuntu uzawuthetha yeah. Then they said no we're going to go for i-DNA because kaloku ziyenzeka izinto ngoku kuthiwa abantu ngotata babantu babengafisingabo I was like okay no I'm willing to go for this thing because ekugqibeleni ndiyamfuna nam utatam nyani kwanjwe ke kuyiwe ki-DNA ndigoduke mna kuthiwa ndizagoduka ndizafowunelwa for i-DNA I think DNA was around September nyani ndafowunelwa saya sayoyenza i-DNA ndim notatam ke ngoku soyi-2 yenziwe i-DNA after i-DNA ndagoduka kuthiwa i-results sazilinda ndiseBhayi I don't remember the day but wafowuna umakazi wam Zolani ngutatakho mntanam oh wow man you wow bra hey man the business obomi bam sasiqala uhlangana futhi after le xesha elide ndihambe ndisikhangela ndingazazi uba ndingubani hey Brian I don't know noba eli xesha elirayithi but kodwa ke bazama umakhulu wam bazama usister bam kamakhulu wam wonke umntu ekhaya for uba yonke into mabe possible for him without utatam. Hey, I didn't even know bangabana kukhinde dibanisa namathethe. Hey, bra. Yo. Tata. Jonga. Yo. Yo. Zipa. Ndiyavuya man wadibana netime bra. I'm sorry ebengekho for ixesha. But I'm happy wadibana naye ekugqibeleni even though bekusebudaleni. Ndifuna nje ubuza nje into eyi-1 man natsho mam ne. Later uve into yoba why itime ebingekho like xa sowusiva ke ngoku later ke ngoku into yoba why ke ngoku utata ubungekho in my life ubuphikile
khange siziswisisa kuwe kwenzeke njani, like why ubungekho, but did you ask that question ifikelele up? Because of izinto ezininzi wena bhuti wami kan like fumene itime yam uolid wam siswelekile, Okay. and even with the family ezinye izinto bebengazazi because mamam was never in a king. Yonke le nto yenzeke king wayengayanga king for into yokuba makayohlala, wayeyofunda also to help with umakazi kwela cala. Sure. But ke ngoku ngenxa yoba ke abantu benento zabo because umamam eli xesha 27 besengumntu oyenza into zakhe ngendlela yakhe. So ukufumanisa kwakhe that upregnant, I don't know noba bathi makabuyele eBhayi okanye yena wadecide uzibuyelela eBhayi, but isusu sizovela phi eBhayi. So ke ngoku umakhulu wam nabanye abantu they didn't know ba yenzeke iphi lento, uyaqonda. I think ke ngoku zange bakwazi ke ngoku uthatha isisu basise kuloo ndawo bahambe bekhangela nesusu, bathatha umntana bawukhona bazamkhulisa umntana, but esibantu ndisiva kuthiwa ingathi seke yathethwa but zange ibheke ndawo, I don't know, I'm not sure nge-details yawo. So you know one of the reasons ezindikhalisayo bhuti wam ndithi ba kulapho ndabona khona like izinto zam zizade zahlangane for utatam, ndizawudibana notatam, khange kube njalo. So at the time isenze kuqomba yes into zam zizawuba right ke ngoku ufumana kwakho the results, the feeling is you. Khange kube njalo bhuti wami, khange kube njalo, like not because of benganokwazi uba njalo, it's because of the time. We were way past time because there's this inner child ekum that still wanted to catch up. Like I wished mna bengaqala ekuqaleni for everything, like and like as excitement bilapha kum ba zonke izinto zizolunga ngoku, whatever that I need. There's an extra person now because I feel like mna ukuba nomntana is a permanent responsibility. Like you don't get to uba uthi ndigqibile ngomntana, you don't finish. Like that's why I'm thinking namntana, because I'm afraid of will I be able to like to continue with the permanent responsibility. Even with me, I'm still not happy. My inner child is not happy. My inner child still needs attention, still needs a call from tatam, still needs like a lot of things, but I'm not getting those things. I'm so sorry, man. I'm not. Like, understanding, but I'm one of the strongest people like who have ever lived, because of I'm able to speak with myself that brah, don't fail yourself. You got this. You've conquered iminyaka ebengaka, like living with abantu, like Thixo ngizisela abantu mama bakuthandi mama bekhona yonke into. But omakazi bam, omakhulu bam bebekhona for him na. Nabanye abantu ke basestratweni like help me kwizinto ezininzi for uba mandingabi involved ezintweni, because nowam ubomi like ngebuye enye into, because ndikhula without utata, but like I have this strong personality, like there's a lot of things enazo that I know, but like andizenzekanga nxaba like ndindim. It's because of God. Because of like I'm a light man. You can imagine like from the khule ngabantu kotata zindoni into endiphosene nazo, like zindoni izinto endiqithe kuzo for uba mandibeke kule ndawo ndikuyo namhlanje, ndikwazi uhlala nawe bhuti, ndikwazi ujongwa lilizwe elihlobo. This thing didn't come easy. Ngosi bhuti wami. Okay. Sele namanzi mfondini. Okay bhuti wami. Okay. Jonga. Yo tata. Siyamfumana utata. Iyenzeka into ye-DNA. Sinamaphupho into bangabana ngoku nizafana nabanye abantwana. Yes. Abanotata. Bekunzima ukuthenga isihlangu, bekunzima ukwenza this, besithatha from imali kamakhulu.
besisithini i-relationship ithini ke ngoku ne-timer emveni bayifumene ithi nje apha emveni bayifumene i-timer into yoba ngabana kunyana iye kanjani ndiyabona ubuza nje into eyi-one kodwa i-time itshatile ngoku xa ujongile ibiseyitshatile the time usenzeka wena no okay No. ndiyayithanda lo phaa kuba noko umama waphaa noko akazuqumba engathi Yeah. wenzeke ngokukhona Yeah, even like- though ke engekho relevant she's so loving. She's so loving. okay Mama, Lendus, I call her my mom. Okay. My mom, like, she makes sure everything that and I get everything. Like, okay yintoni lena mhlawumbi i-time engayenziyo ngoku is it you wanted uba aze azokubukela xa ubhizi noba usikhothani no, bebekhona iphosa icustard time yeah, no, dibene naye is like sendigqithile kulo life, yabo. Okay. but yintoni lena oqonda uba hey man bendicimba at least utata ngokubokho bakhe ngoku into yokuqala esinoyenza nezumzekelo cela ukwenzela imbeleko ekhaya Yes, yabo yes, yes. itime ibe excited Yes. ithenge zonke izinto yenze naye iqonda uba hey man lo muntu bengekho for 18 years in my life ngidibana naye semdala akhange ndiphike akhange ndithini bendingayazi Yes. nam ndiyiva ngoku le nto Yes. ithini into leyo ufihleke ngoba ube disappointed bekuphi apho uqonda uba this one noko bendicimba itime izayikhavarisha yintoni le yenzeka Okay, but itime yami izamile. okay Catch up, yabo. Sure. But I believe because of like already no life, yabo. Right. Kubenzima ke ngokuthi uba you can see here like umuntu already onezinto like azijuglishayo. Okay. And then now Financially. Yeah, yabo. He has to juggle another one kuzoba nzima and ke ngoku kune sacrifices funeke zenziwe. That's why ndisithi ba like yonke lento xa ndizijongela mina like kuye kwabakho izinto bahlala phansi nguye nomama uyabo ba fethu yenze izinto for uzolani yenze izi but ezinye zizofeyila ke nentoni njalo njalo that nami efuneke ndizi-understandile but because of like ndinalanto man I'm your son sure and njengoba there's no one else that's gonna help me now. Sure. That's why when ndifile khona like ndifile elihlobo yabo ba how can ba like ndisokole even nangoku like ukhona like Sure. yabo but zizinto endiphila ndizi-understand nje bandikhuluma no man lo muntu uno life and also that nendoni but with that thing of knowing ba like I am supposed to be his permanent responsibility because I didn't choose to be in this life into abayenzayo nomama yabo yayenza bamambe lapha so now I feel like suppose bathi because mina ndinalo ngqondo mina bhuti wami into right ingqondo right yeah xa unomntana right, yabo and even nokushape ubomi bami andikhulanga ihlobo lomntana wonke suppose ukhula ngayo ulife wami ushape with these circumstances that I went through zona yabo that's why ndile hlobo ngoku even with this even if lento yoba ndi-proud uba ndingulozolani I didn't choose ukuba le hlobo zimeko that I went through zona yabo so I didn't paint my picture my own picture yento ba life ndifuna benjani ndipaintelwe yabo mhlawumbi babe ndinabazali bobabini ndihlala nabazali bami bobabini ngengekho lapha namhlanje yabo mame sorry nje kancinci for umuntu ongayaziyo ne thina sikhulele lapha eBhayi yes thina siyazi Soweto yes wena uyibetha nje light into yoba indlela okhule ngayo like nje umuntu acimbe into enormal do you want us to paint iSoweto we for can go abantu through because abantu bacima mhlawumbe into yoba asuka wethu akhondo yabo hayi mo akhondo yabo so ndiyabawela sikhe singene nje into yoba zikhona ezi-specific ethe go through zona eSoweto yes yeah kaba njani ufuna thini ngengaba oh jonga ndiyafuna into yoba ngabana kwenzeka ntoni it for us thina bangikhopha eSoweto ne Yes. nethuthi hey ngela xesha ke nanisa businesses sure bangathiwa usisi seSoweto yo into endicingayo uqanza yocheck kanjani eSoweto ndathi ndisamle naye kulokona ndirojo mna qala ndicela amaxolo mna qala for umuntu opha what does it mean uTupac ngenye igame wakhe wane interview echaza into yoba yeni namapolisa niphatha ii-guns nezinto to come to us upper in the hood thina sihamba around these people singaphethanga nix nina as amapolisa you don't come to the hood niho protected niphethe izinto wena Zolani eSoweto because ipicture yethu thina Yeah.
whenever sifunda ngeSoweto ngqangqaqa yeah udutyulwe neSoweto naxa kuthilwa ngegangs kuthiwa hey jonga lamajita aseSoweto around aseNew Bright hey naseSenalpansi ukhamba naseSenalpansi angavaniyo nowaseSoweto aseSoweto okanye hayi eSenalpansi ngawaseSoweto yes ngawa khupha hit ephakathi eseleni yebo so for us ke ngaba ngopha kasinike lo picture ezuzolana uday to day wakhe ba uphephe bullet ezingaphi eday naxa uthenga isonka ukhiprayer endlini zolani mna nami xa uphuma apha mhlawumbe udutyula kule Soweto ithini into kasinike thina ke ngoku so that umuntu azothi Thixo uphuma apha lo muntu eke yes kodwa singayiyekanga into ba not wonke umuntu eseSoweto wenza lo yes yabona but kodwa aba bangazenziyo baphila njani na okay bhuti wami iSoweto bhuti wami ndifuna like ubonisa abantu namhlanje sure iSoweto ayilento abantu bacinga bayiyo alright like the way umuntu xa usithi uhlala eSoweto athi you akhuze no okay no bhuti wami ayikolelo hlobo iSoweto Soweto is a beautiful place it has beautiful people sure I'm one of them like baninzi abantu abaphume eSoweto like abazi positive role models it's just the picture that is already there about iSoweto and the things abantu that get to hear yabo about iSoweto and ke ngoku with us not being loud about indaba yento yokuba ndiphume eSoweto nditheni yenze abantu abaninzi bacinga iSoweto there's nothing that can come or grow out of iSoweto even the people abahlala kwezindawo ngokuma Cape Town noma ntoni most yabo imvelaphi yabo yaseSoweto they can tell you it's just recently now they decided to go out of iSoweto ngenxa yezinto ababonayo bana ngoku ngoku ndisebenzela izinto ngoku ezingazoba protected because of people who don't respect indaba ye-hustle yam yenoba okay mna khange ndiyenze nge-instant gratification lento ndithathe ixesha so when I was looking for instant gratification want to take away everything let me rather live up yabo yeah so iSoweto ayondawo want to kuyadutyulwana yes ziyenzeka izinto bhuti wami we're not gonna run away from the fact jambas ukhona akho xesha kuthiwa yeah like ufuna ntoni eSoweto wena after 9 elehlobo lasezinyoka elehlobo laseKwaZakhele njalo mama zonke ezindawo cha it's just that kunala picture ebantwini xa seyivela pha iyapaqwa xa bexaxisa bona the statistics ezenzekayo awuhlala eSoweto no yabo suke eSoweto yabo so yile lahlobo yabo so mhlawumbe necherry xa izichaza ne yabona mosikhola ndlela ihlayo ne iJohnson nami ndandla ngokutsho xa ebona nje iJohnson nje xa izibiza umuntu nansotho ngapha athi anisezwide just nje xa ufikile ba ala qala nje isithatha nje kwecala ngapha uthetha into endala wena Khumani nami bendla ngokutsho like before bengathi nisezwide benisithi niseJohnson Road because indasekhaya ibambi ikona iJohnson Road iphele eSoweto ezantsi ndithi ndiseJohnson Road wena ke ngokuza kwakho you will see ba no man ndiseSoweto apha ndicacise ndithi Soweto wena le ndawo uyoyikayo nansi ngasesquareni yabo mna ndilapha ndithi xa sigela sithi sike heights sithi Soweto heights Soweto ileya sisike heights sithi hamba nazenzeki apha izinto yabo okay akabikho ngxaki so izalo hlobo into yaseSoweto yabo nami I could have choose into yokuba ndingene zikhona izinto ziyenzeka kuStoti yonke lana but ke ngoku mina was fortunate I'm exposed to ezindawo elicala liphezulu uyabo because andikhulela ngezantsi kakhulu khulele pha kwe-heights yeah ndiki-high because bendifunda emsengeni yabo emsengeni mosisezwide yabo so besiboniswa izinto ezininzi ukubheka ngapha that's why ndidla ngokuthi naxa ndithethe ebantwini exposure to anything great will make you one more so nami I was not exposed kwizinto bezisenzeka ezantsi eSoweto like kuma ZH ngapha kuma big ways kwela macala like ZH yeah ndibona ZH yeah yabona pha yeah ZH ine history nezinye indawo zine history yazo yabo so elihlobo abanye abantu ba expose kwizinto ngalo mina mhlambe nikwazi shemani chere se ZH ngoku ithi indoni zolana yenzayo you are like we talk about these things thina abantu baseSoweto ba like
hey guys elicala lenu okanye le ndawo ethile nento kwayisoweto kukho i-grades like not in like nge-grades but siyayazi ba hayi nina kula area yabo because abantu kwabona abantu xa usithi uhlala ezantsi Soweto yo sakhezelana kathina yabo sithi nina abantu bangasemanzini no anikho ki-heights njalo njalo yabo siyohlula yabo nje ukujoka yabo it's not like look it's so easy for both of us basingathetha ngohlobo because ngabasegasi yes good man yes so akukho mntu unokhubeka abayayazi nabo abantu basegasi kwawena good man wasegasi yes sengibangabana umuntu opha undim mna ndinguye true even so na cleaner ipart xa before sidlule kuyo what you've done bave kamandi kakhulu ungomnye wabo kakhulu it meant into bangabana as umuntu waseSoweto zale Soweto things can happen true yabo sizaya kodwa clear yabo so but now andifuna uyishiya ipart yento bangabana wakhubeka and then be conde specific yoba this one thing time I thought bizakwazi recovery ayenzeka yabo so singaya nakwinto yomgidi absoluka masifuna ndoluka ngalanyaka hayi khulumani hayi Dr. Mxhosa lena khulumani yo sisixhosana yes yabo okay so wena khulumani kulento ke ngoku mna because yakhumbula mos benthibe sabeka noMagriza inyukanyana imali encinyana ne so I was like now ke ngoku yonke into izoba lula because time yami ikhona so ngilo esisincane seFoster igrant kamakhulu plus kufika netime yabo like you so ngexesha ke ngoku i-timer yazama shemba brother iza ngapha uzokhetha everything uyidingayo for ukuluka kwakho mpahla ntoni yabo bazama thank you yabo bazama yabo enyani ke sahamba netime yami but ngenxa yaba ndingekho comfortable zange ndizithenge ndinabo ezo zinto yabo ndacela ba ndiyenze kwelicala lengolweni because kaloku andibaqhelanga ndiyazi ba ndizayo kangani ndifuna uba ngulo mntu ndinguye yabo and then they decided to give me imali mandikhethe yonke into endiyifunayo and then ndichaze then yenzeka loo nto leyo ndazithatha ke izinto zam uyakhumbula mos uba ndinala ndawo yobusikhothane yabo so impahla ndiyithatha ngayo yabo influence idea uba ndifuna ntoni mna so ngoku xa ndizadibana nabantu basekingi ndandinangaphi ndandina 3 and then like abantu basekhaya ke zinumbers like yabo abantu basekhaya like ngabantu like like isiko bayibambile isithethe sabaXhosa yabo so usiswam cousin kamamam advise bani yava ndihamba nomuntu ubhinqileyo yothenga impahla yabo ba Zolani you have to have isihlangu esibotshwayo ungazithenga ezikhavela zakho like ngiza kubonisa ipicture yami ukrwala ndize nayo you will see but like asoze uthi sesikhothane esi personally because I was wearing like first day yam then ndikrwala ngathi ngiwasemakhaya yabo so okay time ayisota yonke lonto leyo but into eyandikhubekisayo is that xa ke ngoku kuye kubakho ezinye izinto ezishotayo like that's why time miyazivezayo into yoba bra I'm failing here yabo I don't have money like family yakho mayingenelele no forgetting ba akayazi ba ifamily yami iyastrugglisha I think he saw elicala likamakazi wami ba umakazi wami life wakhe yabo acinga fani ba mhlambi like umakazi wami undenzela everything kanti no umakazi wami nayo life wakhe yabo ndisokola kwelicala mina ngoyo nguMagriza yabo so ndaba disappointed but wami yabo ndaba disappointed because time yami ndidibana nayo time yami ndidibana nayo ndisenza ugrade 12 not ndisenza ugrade 11 ndiyaphosisa ngenza ugrade 12 ndamfail ugrade 12 wami ubusikhothana no ndafeyila ugrade 11 ubusikhothana okay ugrade 11 wami ndifike ekhwezi 2011 ndenza ugrade 10 2012 ndenza ugrade 11 ndafeyila ngenxa yezinto zobusikhothane yabo ndamphinda bandimenza ke ngoku ndoluke ngo-2013 mina ndoluke ngo-2013 ndenza ugrade 12 yabo ndenza ugrade 12 kulapho ke ngoku ndatshona ugrade 12 yabo ngenxa because laa nto yaphanza undiphazamisa into edibana nokutatama because i-excitement yam yaba too much
Lose the eyes on the ball. But efondini you have to bawulenza ixesha apha elifini uthini because i-drive bikhona yabo but ke ngenxa bangunde aba-excited too much nentoni bandibana notatamu ndaba-disappointed kwezinye izinto ezidibenisene naye but at the same time ke nam ndalose focus because kaloku naw ngoku ndiyazenzelwa izinto ezincinci because bephosa loo nto ayiphosayo kwazi uyiphosa yabo ndafeyila ukufeyleni kwam zaphinda zabuya ingqondo uba efondini uyazibona uba uyalahleka ngoku uyabo mhlawumbi khandipeyintele umuntu xa excited ngutata like uthi mcinga ngayo kubona masixa cherry entsha yeah utata umcinga lawe ngayo ne-cherry entsha like bingaske kum like ndithethe naye ndihlale naye like ndimchazele ngobomi bam bonke yonke into ebeyisenzeka but excitement. but because of benolife wakhe sihlala kude unolife wakhe sihlala kude lene bingenzeki loo nto leyo and I think mhlawumbi yena I think ngomjonga kwam ngoku nento yoba like ndahamba ndabona into yoba okay man yonke le nto eyenzekayo apha ayofault yam ayofault yale I think i-personality yakhe akasosistate kuba ayingumntu like because ngeli xesha ndimane ndivisitha ke ndihlala phaya ndimane ndiseeking because I'm welcomed there. Sure. Nangoku uba nophuma apha ndithi ndize King akuzothiwa yo hayi Zolani ngofowunile ndinayo indawo lala ndinayo yonke into I'm welcome I can even open ifridge ndiyibeke kwindawo ethi I'm welcome there. So uyakwazi uvula ifridge uthi igobhe nje I'm welcome there. I'm welcome there. There endlini katatam even ifamily I'm welcome there. Oh man. Yabo. Yeah. So it's just ezo zinto man i-relationship le i-timer ayisingumuntu othethayo. Yeah I think and wena ubawela mna akubuzi noba i-favorite color yakho like hey boy uyithanda isoka ugave iplay oyithandayo ubawela loo nto but i-timer yona Zola that's my dad Zola there i-timer yam fondini uhamba njani thini into and then sicwaka i-time okay ke sure iphelile umna ndabaluthetha I think i-personality yakhe I think i-personality yakhe but I'm still learning nam that's why ndisithi ba I think ngaske ndihlale naye pha maybe even if sinoyas for something and mhlawumbi umuntu ozokwazi uba yabona jonga ne kuba ngabana ningabantu banemali kubona TV yeah kuthiwa ngoku hey ndisandubona unyanam bahambe baye for fishing ni hike kubona TV Hollywood nibethi trip bekumele uhambe nethama yakho njani eKapa yazi wena bembe walk no-2 ngebe nistopile if like benzohamba nomnye umuntu kuye eKapa like bingasoze yenzeke loo nto leyo I'm telling you the truth yabo so okay but they understand yabo so i-relationship ikolo cala otherwise uba welcome ile one on one le ingxaki ile one on one yabo so akabikho ndaqhubekeka nobomi wagqitha umoluko Moluko wenziwa phi apha eSoweto wenzelwe eSoweto izile ke ngoyitime emgomgidi ndahamba kaloku mna ngala denza ungena kuyo qala ne ndayoyenzela into zam phayana okay wena Grootman let me tell you something ngento yenzeke King kaloku apha ne ndazina ba apha apha yaxhela ibhokhwe apha yaxhelwa yaxhelwa pha ngapha niyavula iBhayibhile no kwamakazi wam nakulo tatami yaxhelwa ibhokhwe okay ayixhela ngapha igoni into ekhoyo so ndaya eKing banizokwenzelwa izwi yawo so ufika kwam ke pha eKing yonke into mosigqithile la process yokuba ndaziswe nabanye abantu banibone yabo nentoni so ufika kwam ngale deki umncamlo yabo ndikwenzela umncamlo and then the following day ndizabalekiswa ndize eBhayi ndiyangena okay gqibela ubhala iphepha lam lokugqibela lika grade 12 ne yeah grade 12 yeah akajoni ngoku kwesibini ngixesha ndiqala grade 12 yam uqala yabo gqibela iphepha lam because grade 12 wam uqala no I'm lying wena bhuti wami I'm lying here ndiluka ngoDisemba ka grade 11 ndiluka ngoDisemba grade 11 ugrade 12 wam uqala ndimenza ndiyindoda ndinxiba impahla zobukrwala yawo so ndibhala iphepha lam lokugqibela lika grade 11 ndibhala kwesibini la grade 11 yes yebona Grootman Grootman but anikhodomo Grootman hayi no sayazi usikhothane nendondo no it's fine ngabe namsebenzi nyandiye ufika kwami eKing uthenga ibhokhwe banza kwenzelwa lento
and then kusasa ndizibuyele eBhayi zokuluka ngabe nomsebenzi. So kwenziwa lo msebenzi ke ngoku aze inhlabi yenza into zayo ingakhali ibhokhwe. Kunika utatam ingakhali ibhokhwe. Kwaphakama umuntu andimkhumbuli ngumuntu waphi lo ndana bangwasefamily okanye waphi wathi mabathethe bachaze kuba ngubani lo ithini lento. Oh wow. That's where ndabona khona kuba izinto zamasiko ziyasebenza bhuti. Okay. You don't just do, you don't just take ibhokhwe and then uyihlabele umuntu uthi yaphila lento. Wathetha banguzolani lona. Unyana wam uqala. Besingazani sidibene elihlobo nelihlobo. Yathiwa kayi-1 yakhala ibhokhwe. Hayi nami benza ubelieve that. Hayi nami. Yathiwa kayi-1 yakhala ibhokhwe. Ibiyenziwe kabini Yenziwe kabini ngabantu ababini bhuti wam zange ikhale. Then kwenzeke lonto. Yakhala. Nyani yenziwa lento, people were happy. Sahamba. Ndangena. Waza utatam. Waza ngondingena nangomphumo. Waza wabakhona Igama lethama kanene uZamxolo Mema. uZamxolo Mema, yes, uZamxolo Mema. And then yagqitha lo process emveni koko ke ngoku ndabuya ndazoqhubekeka no life wami eBhayi. Ndapasa grade 11 ndaka grade 12 ke ngoku njengoba ndilukrwala ndaqhubekeka ke ngoku. Uyayibona mos la excitement ndidibene netime yam. Sure. Right yonke into ndinaniba izinto zam, like now I'm starting to look like umfana on a family okuphuma ke ekhaya right nento, because ndabona indlu katata minhle zonke into ndayithatha into yokuba yonke la nto ngutata kanti lento uyincedisana nonkosikazi wakhe. Yabo and njengoba bencedisana nje they plan this thing. It's not like imali izavela ipope for ba and kunabanye abantwana abafuna understand. Zingaphi siblings zakho phako la cala? Siblings zam khona ubhuti omdala. Yabo bengu brother bama bayi2 abancinci. So we are 4 there kwela cala likatatam. Then ngapha ke ngoku na ngapha sibayi4. So kuyo yonke lonto leyo ke ngoku aqhubeke kubomi ndayenza lo grade 12. Esikolweni ndenza i-maths and science. Yabo. Grade 12 wami ndaqhuba ndazama ndaphusha ndizixelele man yonke lento ndiyikwazi bendifelile grade 11 ndaphusha grade 11 wami catch up aba man mandipass. Sure. Grade 12 ndaphinda ndajona man. Ndichona i-maths ne-science. Yabo. Tshoneni kwa-maths ne-science yam ndizixelele ke ngoba izawuthini into because I don't know uba ndizawuthini. Kwanomiss okuthiwa nguMiss Mosola. Yabo. Ndiyothatha i-statement sami. Yabo. Wathi Miss kum Zondani awufelanga bad mntanami. Yabo. Thetha no-principal ucele uphinda ugrade 12. Yabo. But you need a lot of convincing because remember ku-grade 12 bendiyekile mos into zobe uzikhothane nendoni, but i-reputation ikhona yento yokuba besusikhothane and nina kwa-grade 11 nazonxila eshowini esikolweni. And then sapanishwa ke kula grade 11 nechomi zam. Yabo. So besi-rush nayo rakarasa esikolweni. Material. Yeah, so klendo esikolo besi-ne-distraction kabantu abaninzi because besibonakala because besihost izikhavela day sibhange esikolweni sithi bine-chaos into yethu. Yawo. So abanye abahlobo bam bagxothwa bona and then ndim noyi-1 sasheka because of besisenza ugrade 11. So bekuzaba nzima masithathu ezinye izikolo. Yabo zaba nzima. So ke usasheka indim nenye ichomi yami ehlala pha ngasekhaya. Sasheka abanye bagxothwa. Sasheka saqhubekeka. Sapasa ke grade 11 so2 sayaka grade 12. So ke ngoku ndafuna ugrade 12 ndaphinda mina natshona ka grade 12. Yabo. Ukutshoneni kwami ugrade 12 ke ngoku isakhona la reputation but ke ngoku bensinditshintshile because unyaka wonke lo kanxibe uniform. Ndinxiba impahla zobukrwala and ndiyifostela le nto esikolweni ba nothi ndiyindoda ndiphinde ngibuyelele ku-uniform ntoni. Yabo. Iyayazi la ngqondo yaselokishini nobudoda phaphela la nto yoba uyindoda. Nyani. Andifuni ba umisa athi bhuti kuni pha? No, zange ndayifoste. Mna ke mna ndikhulula ekhaya na bhuti wami. Ubhuti mna ndaxelelwa ekhaya Zolani ungubhuti apha endlini. Ko sister bakho qha omnye umuntu awungubhuti wakhe.
uza kunika respect ba uyafuna. So I didn't mind into kabhuti, like sister ekhaya respect from the oldest ukuyotsho emntaneni siyalevelishana ngendlela zethu yabo iphelele phaya. Then it's fine. Ndabuyela esikolweni ndaqhubeka mos no grade 12 ndamfila. So miss nje ndabuyela endlini bandizochaza lento ba nazi results nditshonile but miss khona miss advisayo. Makhulu wami cela siyothetha no miss no principal. Waya kumakhulu wami waphakama saya bese mdala kumakhulu wami ngengelo xesha. Umakhulu wami uka 45. So you can count ngo 2014 ebenangapi phakama kwakho kuya elenkeni quiz for Orlando nyani wazama ke lo Afrikaans yakhe emakhulu amakazifundelanga ke mos wazama lo Afrikaans yakhe nami ndakhumsha eso silungu sami no principal kwathiwa ba ke ngo March results zami azikho right bazanigxotha esikolweni because ke ndizomosha ndiyaphinda inyweba le. Fortunately sasibaninzi ana ke abaphindayo ndaza. Ukhumbule ndiza esikolweni ngoku ke ngoku grade 12 esibini ndisaziwa nale reputation yami and also ana uniform. Ndanesa sihlangu sami sobukrwala nebrook emnyama neshirt yami yobukrwala ninxibe ngefarewell ka grade 12 lo ngo grade 12 lo ndibenimphinda ndiye ke esikolweni ndazixelela ba first assembly ke ngiba apho sihlulwa khona ba uzobheka kule class. So abantu they are watching me ba uzothini lo apha na vere befuna grade 12 last year wenza njani ngokuzolana uzothini apha ngoku ndizophinda. So you can imagine like a lot of self-convincing into kuba brother ngoku you are not here to play, you are not here to make friends. These people that are here, you don't know them bonke awubazi ngoku. You are in a new school, you have to focus kuyo yonke lento and ayikho enye indawo ozoziprova kuyo into yokuba like you capable. Besides this, life wambhuti wami has always been about uziprova because of izinto bendingena kuzo ingathi like I can do them bendingabe right. So it's about into yoba fonini i-chances ndizinikiyo many times. So ndafika ke ndahlala ndamkeleka yabona ndanikwa iclass yami and lo miss ndinikwa kuye ziba uzaba i-registered teacher yami ngumiss ondenzisa physics. Fika phakla class I took i-first desk phambi kwebhodi because I want everyone ozawuthetha ngamo okanye uzawuthetha besemveni kwam umna ndijongane no miss nebhodi because I know there will be things ezawuthethwa ngam uyaphinda ntoni. Break andiphumi ndihlala eklasini jongana neencwadi zam going for help with teachers because zimbini qha into endizivele maths ne-science. So I'm trying to be ahead because information zange ndiyilose. So umuntu ephinde ke ngopha wenza esa subject ithuka ngifuna kwenza yonke into. Umna ndafuna yonke into. Intsha into yoba umuntu aphinde ayoyenza izinto ezithu laa nto benza yenza only into sapa kwema college kanje. Mna ndafuna uqala ugrade 12 wonke because benifuna ipheke elika matric ndabuya umva. So now I'm trying to mandizame uketch up because ugrade 12 umpasa nge-information yaka grade 11. Sure. And I lost a lot of information ka grade 11. So ufuna ndizame uketch up ke ngoku. So I'm trying to go to these teachers ngicela zonke izinto man be ahead because ndiyaphinda ne but andiphindi with the information that I know, ndiphinda with the information ibiphambi kwam. Ayikho lapha engqondweni nami ibilapha phambi kwam so ndinayo but funa ndiyisebenzisile ku izoba lapha. Nyani ingabe namsebenzi ndizame ndi-catch up ndithini ndizame ndacela omnye ubra wayesenzisa ugrade 11 ngu-Oliphant isename yakhe. Bra man ndicela unizame man nge-maths and science ndizawuya ngee-weekends ndizamane undithatha ndizamane undifundisa. I'm willing to pay London naye noba yilo 100 rand yabo. Uguy kwafuniseka uba ungumcethe naye he said I'm going to do it willingly yabo ndizayenza willingly le nto siba nawari nyani. He helped me a lot bra, he helped me a lot nyani. Sahlala phansi mane ndithatha nge-weekend mane ndi-catch up sinale physics nale maths. Fortunately ngo-March results zami were beautiful uyabo ndandikwi-top 20 esikolweni. Wow. Ndandikwi-top 20 esikolweni. Nyani ke ndaphusha and then the guy said bra don't celebrate this into ofuna kube kuyo nguJohn yabo eyona ndiza kuchaza bawubheka phi yabo. Nani ndaphusha ngoJohn ndapasa nangoJohn but maths am dropped yabo. That drop maths am because ndibethwa zi B6 like
yabona, one of the things that I've picked up in life izinto that kune forces ezimbini, kukho pull force, kukho ne push. Izinto that you are being like ozipushayo for zona kuba nzima usebenza because willpower iyakhawuleza iphele. Yabo, kufuneka ube izinto eziattractayo so that even if you are not motivated to do them, zona zizakutsala. Ifana nalento ndiyenzayo namhlanje, like you don't have to motivate me ngalento. Ndiyazivukela ndizenzele lento like without anything. So imaths umna indibetha ngantoni andinaso istrategy sokuyenza ngaphandle kwale wena unika yona. Andinayo into mna ndingayiqhatha. Yabo? So ndiye ndingumuntu ubawela njengoba ndizenzele ndibhala ngaske ndibuze ba ndithini kanene xa ndifika apha. So ngeyona into ndibetha kuyo. Yabo? Kunzima uba neqhinga lesibini kuyo because of andinanto inditsalayo kuyo. Yabo? Ndibethakala elo hlobo. Nyani ke imaths yami yadropa. Ndiqoma newari ke ngoku but zonke ezinye siphezulu, physics zami ziphezulu. And newari le maths. Ndazama ndapasa ngoJune. Imaths qha. September again ndapasa. So ngoSeptember nje umuntu bandibhigqiba ubhala itrial. Kum senzazi bandipasile. Ndizixelele ba grade 12 wami ndimpasile mina. Ndinewari symbol. Banza pasa ngantoni because I know good njani kulento. Yabo ndiyayenza lento. Sacrifice life wami. Andikwazi ungayimention le part. Ndenza i-drawing, i-civil technology, EGD, yabo i-drawing. Then neSixhosa, ne-maths, plus ne-physics, ne-English, ne-LO, yeah. So zonke ezinye ndiyazipasa ndi-right. Yabo. Kunento kuthiwa ngu-PET ebizwayo ka-drawing nakwa-civil. Yabo. Lanto niyayenza iba ngu-25 marks. Then for final nizabhala la 75. So lanto niyayenza apha during the year funeka nimane niyenza manje nibonisa utishara njalo njalo izi-files ezimbini. So lanto funeka nisubmitile before nibhale i-exam. Njengoba funeka nisubmitile nje anikwazi ungena ki-exam ningakhange nisubmit. So I was telling abantu baka grade 12 sanuyirasha lento it has to ba ibe ngale ndlela funeka ibe ngayo. Njengoba benirasha utishara befuna lento nizayitshona lento if niyirasha. Bantu ke bayanqama bafuna uyenza bayifake. So mina zange ndiyifake. So before kubhalwe i-exam yokuqala ndabizwa eholweni. Yavuba ndiyaphinda. Ndibizwe eholweni igama lami bazondani wena unguwe wedwa ungasubmithanga uPET kodwa uyaphinda nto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 n. The reason ndiyisubmit because I know ba lento funeka ibe yilento yiyo. Ungaveli uyisubmit lento and utishara uyayazi ba like I can do le part because of like mosizafuna ize result nguprincipal ngoba nabe ngakasubmit into so igama lami lavela. Sure. Nyani ndamiswa ka-assembly eholweni ba lento zandithi nonza isubmit lento ndinike nje uMonday chaza during the week ndinike nje uMonday ndayenza ngale ndlela yami. Monday ndisubmit. Do you know what happened? Ngeyame yakhe moderation. Namhlanje zandiyifumane la tishara usweleke lanto esayigcinile because yayintswimbu. Oh man. Yayintswimbu ndayitotalisha la way. Zoyi-2 from civil na drawing. Because ndayenza with the perfection yento yokuba mayibe yilento ayifuna be yayihamba iya kwezi zikolo zonke omatek kwakumoderatwa ngento yami zonke ezi zikolo kwakumoderatwa ngento yami kodwa. Yabo? So kwakuhamba la nto yami. Then ndabhala ugrade 12. Ubhala kwami ugrade 12 ndahlala nangoku abantu bengalali besithini belindele mna ndandazi bandipasine newari ngosymbol yami. Zaphuma results kwabuza bandi ndathi ndanika umuntu i-student number yami ndijongele. Yabo andijongela lamtshita ndafumana uD ngenxa ye-maths yami because maths yami yaba ngu-level 2. Zonke ezinye ke ngo-50%, 40% because i-results zami zinhle kakhulu results zami. If only ndandiyithathile la decision ndandiyinikiwe esikolweni yoba manditshintshe to maths lit ngendamfumana uB. Yabo, but mina zange ndifune because utishara wami wasiconvince into yokuba kuzaba nzima ungene e-university with from i-civil if uzawutshintsha to i-maths lit. So ndanethemba lento uba ndizayiphusha manje le maths ndizame noba ngu-50 or 40%.
yabo. So i-physics yami yaba ngu-40%. So i-marks zam no level 3, level 2, level 5, level 5, level 5, level 6, zi-7 mos. But i-points zam zizonke zenza 30, yabo. So level 2 waye-1, no 3 uyi-1 ne, most ngo-5 no 6. Points zapha zingu-33 kanye ngiba ufunwayo. Yeah, I think yayingu-34. 34. So close maths cha yabo. So ndazama, okay, it's fine. Ndaqetha ndadecide ukuba mandizame college, nalapha eQhayiya, ndafunda eQhayiya. You can imagine ke for someone ke ngoku ndihlala eSoweto, kunzima ukuya esikolweni ngenyawo, and also wena lo usuke eBhayi eKapa, wena usuhlulwa yiSoweto ngoku uye eQhayiya. kaloku before ndikwazi Radwan, before ndikwazi ndizazi uba ndi-capable of ntoni, yabo. Nyhani ke ingabi namsebenzi leyo. Ndafunda eQhayiya, utatambe emane phosa ke loo nto ayiphosayo, yabo. Bayefela inibamba, yabo. Cwaka bamba njalo. So la mali bendiyisebenzisela i-transport, but at the same time ndiyastrugglisha because uMagriza ifo sakhe yaphela. Yafika ku-21 yaphela. Yabo. So uMagriza ke ngoku kunzima because kho sister, yabo. Sister bam kukhona brother wam funeke nabo because kunzima. Esikolweni manje ndisiya ndingayi because khumla ngoba ndinengqondo ngoku ke ngoku sendibhizinesi izinto nami ngoku-out. Endiqombe mani banofumana isipana abantu ngaba right. Endaphusha ke lento yami yase-college, ndaphusha. Ile maths nalapha endisokolisayo but ndiphushe. Even nangoku ndino-N6 eQhayiya, yabo, but without the maths. Yabo, ndisastrugglisha with maths. Ndizama into yoba bandinofumana ndiphinde ndenze uncedo lam ki-maths, mhlawumbi ndingayifumana i-certificate sam eQhayiya. Ngabi namsebenzi nyhani ke bhuti wam. Kulapho ke ngoku decide into yokuba I think it was 2018 qala kwam uphangela. Ndophangela e-Magic Company eBoardwalk. Phangela phana, uphangela phana kwam. From there ndaya eBoardwalk yokwabakho i-COVID. Ya bakuzawuvalwa ke ngindawo, ndarasha ezinye izinto tatama ndirashele uba mandenze i-license because uyabona uba akazukwazi undinceda kwinto yonke. Ngandenzisa i-license benokwazi uzikhangelela isipani nentoni, yabo. Nyhani ke mos now grade 12 ndimpasile, so ndiyafunda, but at the same time ndiyastrugglisha nasesikela. Mandibe ne-license, ndichange i-direction if ndichange i-direction ngobomi bam. Nyhani ke ngoku ndaspana e-Magic Company. Spana kwam e-Magic Company yayi-COVID, andaspana endahlala ke ngulapho ke ngoku ulife ezoqala khona uhita hard real. Uzobona nale nto ibhalwe East 2020. Yabo, le nto ibhalwe East 2020 nje. Kulapho ndacinga the idea ngo-2020 ngenxa yoba ndibona uba efuna kuphangelwa kuthini. Ndiyabona uba siyastrugglisha singabantu, inintsi nje into eyenzekayo. But ke ngoku luckily there was a guy yandirekhomendela i-YES program. Into caba yena wayephangela kuyo bekwayifumana before. Now ke ngoku ndabe ke ngoku ndingena kwinto yaseTenneco. Okay. Yeah, eTenneco ndaphangela under i-YES program for unyaka. Kulapho life wami uzotshintsha khona because ndandinomnqweno wento yokuba bona xa ndinofumana something and ndiyazi uba imali yayo ihamba njani because phayana sanikwa like anamba izawuba imali ndizawuba uyenzile. Kulapho ndizazenzela ezinye izinto. Decide ke ngoba okay, ndizakhela iflat endlini, ndibe ne-flat band because ndandilala eBobosini. And ke ngoku khumbule naxesha ndiqala uba ndifikele eBokrwaleni ndandingenabhedi, ndayiphiwa ibhedi, ndathengelwa izinto ndandibeka phaa kulaa bhedi ndalala. Uba ke mandibe nento because umakhulu wam aka-40, yabo, and zange ndisokwe ngabhedi mna, ndasokwa nje ngezinto ezithile uba mandiqhubekeke no-life, yabo. So I was like, Romani, istori sam side kakhulu to a point xa ndizijonga ndiqombe you've done a lot for yourself. Suka kude. Yabo, you've done a lot. Nomakhulu wam like always tell me, mntanam, phusha ungamncami uThixo. Like one of the things endizazi uba umakhulu wam andinika zona, undifundisa uthandaza bhuti wam. Like noba abantu bangathetha ntoni ngoThixo but sinezi-beliefs ezingohlukeneyo, but like ukwazi uba wethu semazulwini. Mna bendilala nomakhulu wam. Qala uzoyeka ulala nomakhulu wam
Iyahlekisa le. Ndiqala uzoyeka ulala nomakhulu wam uqala kwam ungene high school 2011. Qala uzoyeka because ulentuza uBrawa phakum woluke ngo2010. Luka ngo2010 wakhelwa iBobosi. Labe likhona iBobosi belikhona. Ubhuti wam, umalume wam i-ex-con ubhuti wam. So waye wafika wakhelwa iBobosi naye. Yabo wazahlala kulo, wazalala kulo. Njeba ke ngoku wahlala kwela Bobosi wayehlalela wayinindlu ngapha eKing, so wabuya wayibanjelwe eKing wabuya wazohlala ngapha. Wahlaleni kwakhe ngapha ke ngoku waye wabanindlu. Waphuma apha endlini ke ngowahlala ngapha. Ndabe ke ngo20 ngalonyaka nduluka kungona ke ndiqala because ndaye ndathatha iroom esendlini emveni koko because kwaphuma lo Brawa lapha kumendlini wahamba wohlala ngo2011 wayolala phandle. La ndlu ke ngiyaba la room yaba open yalala mna because mina ngo2011 kungona ke ndiqala uye kulala nomakhulu wami because bengekho ndawo bandizalala kuyo. Ngoske lo Brawa phuma yolala phandle. Ndabe ndilala ndedwa ke ngo2011 ngaphandle komakhulu wami. So ngo2010 bendilala nomakhulu wami mina. Yabo. It's fine. So yonke into bendijonga umakhulu wami izinye izinto even namamate bengakwazi mina because of lala phi nomakhulu. It's fine. 20 ke ngoku ndaba neroom yam phandle kulapho ke ngoku ngizoqala ba maniqoqelela izinto ndithini ndabe ndinomnqondo ndoba no man lento yoba ndilale eBobosini funa uba neflat uphangela kwam ndizakhela iflat. Ndazakhela iflat ngemali yami yaseTeneko. Ndaqhubekeka yonke laa nto ndazakhela iflat. Ndine flat enhle I'm proud ngayo xa ndiyibiza. It's my little heaven because yes, I felt like there, yes, it's one of the things endazenzela zona and ke ngoku I'm proud ngalaa ndawo because of phayana I feel like I can take away the mask because of I've been living with the mask. I can smile nabantu but phayana like you can't break me there. You can't break me there. Ndiyakwazi uba ngulo mntu ndifuna uba nguye phayana. Like unojonga uTikTok wam kune-videos endizenzayo phayana like I do motivational videos kusasa. I feel comfortable there. Phayana like that's why like even nomuntu ongenayo phayana I make sure into yoba awusiphazamisi ispace sam. Uza ngale nto uyizeleyo uba uzoyifriend kanye uba lo mntu awuphazamisi. We can't fight it there because that's where I find peace. That's where abantu bawilling uhlala ndedwa. Qhubekeka ke bhuti wam ngalo 2012 lowo 2020 ndayiqala iflat uyakha yabe iyakhula into yam yaphela into iprogram emveni konyaka. Ndahlala nje kancinci kwakhe iGrootman ekuthiwa nguTambo ehlala efront kwasekhaya isipane okay yathi out yam ndiyakwazi uyi-out eGrand yabo ufuna isipani khona mani indawo yabo but uzazithengisa ngokwakho kule ndawo faka iCV yakho okay ndafumana isipani kunge okay lapho ndagqibezela khona into yoba ndiphangele yabo gqibezela ndaqala ke uphangela ba ndigqibezela neflat yam yonke into yam nendoni ba ndiyasenza ke nobedi ntswembu kaloku okay Grootman yam first thing first Grootman bedi zitsalela ibhedi yini bo la jonga Grootman ibhedi yami ingaka awuzukila nomakhulu ngoku ibhedi yami ingaka la bhedi le ndandiyiphiwe yayinesikhonkwane ndayithatha ndayilahla yabo but ke apho xa ndifuna uyilahla ba ndizayilahla lana napha kum uyayithatha brother wami because naye bengenabhedi because xa sesijonga because kwakune room ndazakhela yona ane ngapha so ndaphuma kula room umna ndazohlala kule bilala umalume wami ufika kwakhe because wazakhela ngapha ecamkwindlu ndalala phayana umnina wami wathatha ilaBobosi lam then kukheli Bobosi bebayi3 yard nekhaya kuthela ingcali sendlini kubekho elinye elilala lo Brawa pha kumndithi umalume wami omncinci kalo wanthi Zolani yabo then ke nguyayileya yam msomna ndasuka ndazolala kule ingaphi ecamkwindlu brother wam my late brother wathatha elalam yabo so sahlala lo hlobo ke ngoku ndachithela ubrother wami alala kulo xa ndizakhe iflat brother wami decide ukumove la kweli ke ngumna benilala lalela kamalume wami so kwakho amaBobosi ababini ndakhe iflat because of bendi struggleish bincinci ndaye ndahlala phansi nefamily
But guys, brother lo mjita lo walapha kum uyaphangela, masidibanise senze ifleti, sakanye sakhe ifleti ezimbini, yabo kanye ezintathu. Because andikwazi ukhela umnina wam ndikhele ndingamkheli ubra lo. Yabo? And also andikwazi ukukhela umnana lo bra ndingamkheli umnina. Andikwazi wakha 3 because le mali endinike teneko izabanga. So ifamily said, no, go through uzakhele yakho because awuzukwazi ulento zabantu, yabo. Nathi asinamali, ashem ndazakhele yam. Naba bamind amajita bazakhele fethu. Unayo imali wena ngoku yoba ungayenze yakho. Thina sawubona masenze njani because uBrian besipana naye lo, yabo. But I don't know ke bindoni yena ke bama ingalenduzi ngelaxesha. Utya namankazana. Hayi Grootman, umfundisi lowo Grootman. Hayi ngumfundisi lo ungamenzi lo incegu le ungayenzi kulonto kulo Grootman le. Incegu le. Yabo, sure. So ibilonto eyayenza ba mandingakwazi ba mandikhele bona boyi2 because kuno brother wami kukhona andikwazi ukwenza like inkhethe apha, yabo. So they gave me go ahead ba yakutham na inyukwanyana zenzele something ungade iphele ispan inyuku bengathi uyityile. Wow man. Nyani. Yeah, understand the family, yabo, I understand. Nyani. Grootman ndayenza lento 2020 mos 2021. Yeah, iflat ndiqala uyikha I think 2021. Usipana kwame 2010 COVID. Ngelixesha ba iCovid ke usizaba kusakhululeka, yabo. Yeah, kungela xesha. Ndicingile le way enqombe man ndifuna ukwenza into something man important man. Life am ndambona man ba like ndinayo potential but ndakwazi hlala namajita afuna uba around mina but kaske ndiyenze ibe into valuable man le. Ingabi into nje, yabo, yobandi ibe rich, yabo. Nyani. Ndazibhalela into zami. It's unfortunate nangoku la ncwadi ndiyiphitha bengifuna ukubonisa la ncwadi ine date. Ubone the writing ba like nansi lewe May 2020. I just don't remember the day. Ubone ba like nansi lewe ndithetha ngayo ba like ndayiqala nyani ngo2020 lewe. Nyani ndayenza lento ndandiyibiza brotherhood ngela xesha. Okay. But andakwazi into yoba mandiqhubekeke negama brotherhood because it's something that already exists. Brotherhood. Okay man ndiyeke lento. Nama ngikabikho ready for lento, yabo. Focus life yami, ndipush impilo yami, be out ndibe grand man because kaloku andingicaca, yabo. 2011, 2012. Makhulu amsweleke in 2023 ne. Because okay ndiqala usipana ndinangamina 3 years ngokwe okay. Ba umakhulu ukusweleka kwamakhulu wami, kusweleka umakhulu wami ndisenayo flat, yabo. Makhulu wami she was proud ndizenzele something. Kusweleka umakhulu wami ndasheka ke ngoku nefamily si family sihlalisana. Brother wami ubuye before makhulu amaswele brother wami engahlali nathi, yabo, behlala no sister kamakhulu wami. But ubuye before makhulu amasweleke naye benalo ubuye xa ezokuluka la nona pha kumyoluke nini kanene yona I think 2018 kanje phapha buya. So makhulu amasweleka kwamakhulu wami ke ngoku kulapha ezinye izinto zizoqala ngqombe. Yabo ke ngoku inzima le way because bendeyama ngomakhulu wami kwinto ezininzi. Family khona it's fine, it's right but I feel like kwelicala likamama makhulu wami, yabo, yonke into because ekhaya size families eziyi2 ngesename but singabantu abanye umnombo uyi1, yabo. Uthini lento Zolani ke ngoku because sentana busifumana kumakhulu wami ndithi makazi komnye usister kamakhulu wami Sisitsoki. She played a huge role elifini wami naye like nguye uqinisela khaya ulidibanisele ngontondo kwicala kamakhulu like wenze into eninzi pha ekhaya, yabo. So kusheke yena ke ngoku endiqombe andikwazi ukuphosa nayo nabantwana bakhe, yabo, kunzima ukhala but enzabona uba mandenze njani. Izawuthiwani lento umakhulu wami uswelekile silapha. Njengoba silapha ke ngoku kukhona abasister bam. But osista bam bathathwa ngumakazi wami lo waseKing ukusweleka kuka mamam emveni kuba ixesha lihamba umakhulu wami ke ngoku so that ahliselwe umthwalo, because she can handle abantwana abangamantombazana emdala naye. So brother wami wahamba waya komnye sister wakhe, yabo. The reason why I mention and ndifuna nibone ba like kwenzeke ntoni
side sizofikile uba nobrother wakho uyasweleka Zolani kwenzeka ntoni waba involve ezintweni. Sister bam ke bakhula ngapha bayazanyelwa nangapha nobrother wam. Umna ke ngoku no one has to take me because already sendi out. Yabo sendi out. Brother wam zikhona izinto ezivelayo ngigama lakhe kwelicala ba efonini lo muntu isikolo uyastrugglisha yabo kasi attend umakazi wami umakhulu wami lo ahlala naye ndithi makazi xa ndimbiza yabo so ndifuna abantu babe confused ngalamagama makazi makhulu mna abantu ndibabiza elihlobo umama bibabiza ngalo sure ba umama besithi kuwe makazi ndithi makazi babe sithi dabawo ngoku bungumakhulu mna ndithi makazi elihlobo thatha kumama yonke into so they are sisters of 4 ulondi ngumakhulu wami ube sister wakhe lo ndihlala naye endlini nomnye ngoku naye endlala endlini lo ukhulisa ubrother wami then ibe ngomnye wasweleka ibe ngomnye uhlala engona yena ke ndimbiza ngoba makhulu because yena ke bebizwa elohlobo nyani so kuvakala izinto ubrother wami ba struggling yabo isikole akasiattend nentoni umakazi uyaphangela yabo ndiye ndomvisitela ubrother wami ngenye day yandichazela ubrother wami efundini ndihlelanga kakuhle apho mna ndinikhumbula nentoni ndifuna uzohlala kulucala nentoni yabo qombeni newari kanjani because apha sizama into yokuba sihlule into yokuba umakhulu amathwala uxanduva yabo but ke ngoku whatever he's going through yena mna ndiyazi yabo and andikwazi umjaja yabo zawuthiwani lento and I understand umakhulu lo umthathe ngenxeba akanabantwana and also ufuna uzama naye but when I got to understand and blame him but understanding yam and the opinion yam into yokuba I think she struggled kwelinye icala because of like if singathetha inyani kunzima ukukhulisa umntana ongenzanga uba namntana you will try yonke le nto uyitrayayo yabo but and xa wesiginxa xa ngasingumntana wakho yabo you will try uphelele apho uphelela khona but you won't understand fully umzekelo namba nothatha umntana like an orphan ndizaba ngumntana wami there's no way bandingaya deep down apho like afuna nifikelele khona ngalendlela afuna nifikelele kuyo even ne response yakhe sometimes ingangabi ngalento ngalendlela yabo kuzaba nzima so when I got to understand this thing I was like brother wami struggled because of situation bekhulela kuyo but makazi tried kwathiwa uyasibhanga isikolo uqala nokuchaya makabuyele samfuna makabuyele ngapha because we feel like we don't want asafarishazana zikamakazi wami siblame yena wabuya waza ngapha brother wami sasibonela first hand baye uyaqala manje kwenza izinto ezirongo nentoni yabo isikolo ke ngusiyekile total yabo and bese se primary uyeke ese primary brother wami yabo brother wami ke ngokapha ingxaki le and remember brother wami ashiyana kakhulu ngo98 no94 ashiyana kakhulu so you can check between ubone umuntu who's your brother but no life different wena no life elihlobo yintoni eyenzayo phakathi kwenu nobabini yaqala ingxaki between mina no brother wami yabo we fight a lot we argue a lot there's no respect between each other because yena kanibonela into yokuba mina ndingubrother wakhe ten different mina yabo kuye kodwa singaba mama oyi-1 yabo so uqala ke ukumosha into zami uzithathele into zami ngenkani nento uyifight like uyayiveza nento yoba umna ndim-understand yena nentoni yabo like nam ndiyazibona uba like that's why like I had to push ba le nto mayenzeke because of like I feel like if bendistrong ndiyenze ngelaa xesha maybe I would have saved man. Maybe ngumntu right namhlanje but I'm sure he's proud of struggled brother one man like no one understands njani yena like mentally okanye yena like mentally life was not fair brother wami zinto umuntu xa uthiwa ngosocial mentally I think like ubrother wami isikolo yena bengakho
right like kwisikolo like ngento yoba angafundi ehlobo labanye abantu uyabo Sure. like begodi kumsebenzi wezandla and all those things yabo but because of sisuka kule ndawo sisuka kuyo no one shaped him to le direction yakhe uzanyelwe yonke lento that everyone like ifuneke yenzile of which one of the things that strugglisha kuyo singabantu we try umntu with this one set of direction so apho yakhona mandithi mhlambi mna ndikwi-spectrum autistic yes yabo then i-system ingandilungiseleli as umntu okwi-spectrum uyozanywa kuleka normal ba lo mntu and then ukapha kuthiwe ndidom kodwa ndikho dom Nantsi it's just that mna ndenza izinto ngendlela ethile so kwenzeke loo nto brother yeah like kwenzeka loo nto leyo so zange kufakwe effort kwelicala lakhe lale nto like agood kuyo so by him not being able uba makabe right kule into wathatha into uba okay mhlawumbi hayi akasifuna isikolo mayiyekwe nje kanjalo yabo okay abenamsebenzi waresponda ke ngale ndlela yomntu wonke oresponda kuyo xa ulife ekukhuphela ngaphandle kwezi zinto like zenza umuntu uba makabe normal uyabo because I believe mna Grootman kwinto yokuba like elifini we are measured by information that our minds refuses to take in and apply then kuthi udom yabo akusuba like udom like the information ulife akunika yona ukuba urefuse ingqondo yakhe irefuse uyithatha and then uyi-apply kuthi udom yabo okanye hayi awukulungi ke-system nento kanti khona isite lakho nawe nentoni nyhani ke so akafunde lo hlobo wangulo mntu wabenguye yabo but yena utata wakhe bekhona uyamazi but tata was never involved yabo and ke ngoku you can imagine like owakho utata angabi involved angathini angakhathaleli angayenzi nix uswelekelwe ngumama ukhulele komnye umuntu like irresponse yakhe izaba njani elizweni yabo and then you see people aba right abangabantwana bakokwenu uyabo abazamelwayo bona lo hlobo bazama ngalo nento second tata again wasweleka utata yakhe and like said into yakhe naye even uba makakwazi umngcwabeni katata yakhe because of the family didn't make things come through for yena umjita they promise uzomthatha zange baze yabo so that's why I'm saying but like life was not fair for brother wam like sure. A lot of things happened kumjita and Nama was never skilled enough to go deep kule ndawo like befune ndimthathe kuyo ndizombeka kule ndawo ndimbeka kuyo yabo so ustrugglishile kakhulu yabo I was even surprised ngamanye amaxesha xa ndihleli naye like sincokola like brother wami khanga bestoti like I can vouch for him like zange waropa zange wathini mna ke mna ndilindele uba uzawuthi lo brother kaloku eSoweto kuphela ndilindele isitori siya apho mna ngoku zange waropa nomntu brother wami like umntu onothi brother wami angaza ayapha endlini ayochaza uba sekwarotshwa ngubrother wami brother wami bezisebenzele kwindawo ekuthiwa kaRhadi phaa ngasekhaya ezenzela imali phaya yabo ezenzela imali phaya brother wami azitshayele kule tiki yakhe beyitshaya like azenzele izinto bezenza ngexesha lakhe but like zange warobha mntu zange wathini that's why I'm saying into yokuba I don't have a problem with drugs man I don't have a problem with mamela ke unilahla kancinci kule ndawo yetiki umntu wetiki ukhayitsha itiki and then aphole like ndicinga lokhu mhlawumbi itiki uyayibetha and then umoshe i-idea nayo mna yetiki ne into yoba uyayifumana you get the feeling and that ndongeze nje kancinci if ke ufuna enye ihaya kanamali then uba desperate for ba angamosha abantu ithini ka brothers yona into if bese ku level yetiki I think indawo akhulele kuyo like ifamily asuka kuyo like he knows ba zange ngabakho umuntu stoti pha endlini sure like zange ngabakho njengoba ngazange ngabakho umuntu stoti nje la izoqala ngaye but ke drugs I think indawo be relate kuyo abantu behlala nabo into yokuba makabe ngumuntu naye ozazifila because ekhaya like we were sort of judging him ba simngcolisa simthini khona sister harsh pha endlini awufuna uvasa awufuna uthini wena mnabisha lo ba yanuka umuntu ethi yabo yanuka nevumba lo bengulo muntu njalo like bengakhat like
So okay. So Like- so yena iday yakhe uzaya phakathi. ayosebenza Asebenze pha. Imali ayifumanayo yena ufuna uyothenga uzothenga into yakhe uzazitshayela late mhlawumbi bese kuvaliwe utshaya itiki yakhe nentoni Kangabe ku level ephara. like ndine-idea ndine-different like people they don't understand ubuphara Sure. I know ubuphara like la way le way ubuphara Grootman la itiki qala ikwenza paranoid yabo Okay. kwenza paranoid there's a poem even about itiki I know the story of itiki yabo the word iphara isuka from paranoid because xa bethetha Okay. besithi uparanoid Oh, then okay. they I didn't even took know the that. word para Hayibo, Yabo? bateketisa. Yes paranoid para bathi ke ngikubona bangamaphara aba bantu Okay. that name ayisukeli into ba like Mdaka, mdaka no Hamba ingqondo isukela yami. from itik bibenza paranoid abantu bibenza paranoid and to tell you the truth I once tasted itik yabo ndingumuntu like mna okhule with into ebandi lento like itik indlela efike ngayo ifike ngela xesha lezikhothane ifike with into ba ifuna experience wa And khona umuntu beke sahlala naye apha. Uthi wayengasinye bright yena. Uthi yena yazi nabantu basezwide. ya nam Uthi la zwide so yes no isuke mna ndifumene ezwide into yayo because babeyenza cool ezwide bafanele Ngawatsho. le way nento yabo so I was like yeah I'm convinced siyaphapha let me try le way ndive le way but dayenza kayi-1 ndabona uba no Ubona ntoni kasinike i-feeling. No, Uzange like- ukwazi uyitesta okay, mna. no Hayi ndiyonqena mna. irongo ngoku Uyova. irongo ngoku Uthi ngoba ndibabile ukuthi ndimkile. irongo ngoku the way because ngeli xesha yayifika eBhayi I remember ufika I don't know uba yafika ngo-2012 nyhani okanye yafika nini but the time yayiqala uba khona mna I think it was 2012 ngelaa xesha mna ndiyiva yabo and nakhona sasingayenzi ngale nto yenza ngayo ngoku sayenza ngeglobe ngalaa day siyiviswa siconvinswa ke ngenye ibra Globe. like yabona iglobe ilithumbu Yeah, ndayibona. Yeah, Ndayibona efilimini kaloku. Ndimle siconvinswa ngenye ibra bale wey kwenza ufile grand nento zange silale ngaloo day sitshayele wey Unjani wena ubusuku. like no ayikwenzi zange ngandenzi mna ndifilelwe but yandenza ndambona uba buparanoid into yoba like hey man kuyangxolwa endaweni aba bantu nento ya nento I was like no this thing is not for me khona umzila ethiwa wayetye ndani bayitika yintoni. Ufike kwabo pha ehamba ucima ifridge. I think intsango leyo Into eyangqola wale. noba intsango leyo yabo so like that's why I got the understanding ngento yoba because ngelaa xesha bebengabikho umdaka abantu babeseyenza ikhuli yabo indaba yobupharaphara izelo hlobo uparanoid uphara then ke ngoku ngo-2013 hey yahambe yababamdaka because abantu bezizikhothane bamdaka namhlanje like abantu abaninzi bangaxelela abantu abaninzi babeclean bezizikhothane bamdaka bamoshwe itiki Yo. Ubrother wakho yena what happened kuye boss hey ngoku ndiyoyika uba ubrother wakho awanda uthini ngoku. yabo ubrother wam Kwenzeka ntoni kuye? waba involved nalento and then utshayeni kwakhe emane tshaya I think abantu betiki mos bahamba ebusuku balale bahamba ngobusuku bayanqele ntoni banxibe ezizilamba zabo ke bacinga fanele bayakhuseleka waqalwa ke ngoku yitibi yabo qalwa yitibi wanetibi waba right but akaphinda akazitya ipilisi even uba ingazityanga ipilisi because imnike ichance ka-2 itibi but okwesibini khayiphinde imnike ichance because lena ndiva kabuhlungu into kabrother umbrother wam was struggling bhuti wam like ngaphakathi because of ndade ndathi kuye ngenye imini bra you've decided nengobomi bakho what's going on like ubrother wam ukwazi uthetha naye lewe uba fonini yekliniki okanye yekalenda akuhleke ayenze mani izinto eziweird ezikwenza uqombe hey this guy is he listening to me but xa ndibukele ibhola aye erumini yam azohlala phaa kum erumini yabo sibukele ibhola athethe into ezinesense and then I asked him one day hey bra what is going on with you why kutheni ungazithethi ezi zinto xa ndikunqanda ndisithini I'll be like khayeke dazipha that's where I saw into yoba lo mjida needs help but andikwazi ufikelela kule ndawo yabo even abantu bebahleka mani bekwazi uncokola into ezisenza sense but when it come to khavase
kayenza into ezithile khayike into ezithile uyavasa xa efuna xa imcacele like nempahla yakhe ibithathwa endlini ivaswe wafika kwimpahla erumini yakhe ndayeka nomphi impahla because bengayikhatheleli yabo because uncedo nam Grootman like lam uncedo like nam I don't want to blame myself too much but at the same time there are places endiqomba eBranawe like you were never there for lo mjida yabo because of like mna ndizamela into yoba mandibe right because I've been avoider going the wrong route. Sure. That's why I sit like nam get it be possible into yoba nam ndibe ngomnye umntu ndesitoti ndithini but like I made sure into yoba like ngiqala ngam yabo ngiqala ngam. I was selfish. People can say that I was selfish but it was possible bekukangaka nam like Sure. bekukangaka Mna ndothuka mna umuntu waseSoweto uba useSoweto ipicture sinayo ne into yoba if unofuna intshiza yes ufuna ikani i-15 minutes ininzi for ubifumana intshiza iSoweto sinalo picture so now if kunjalo uphephe njani yeah like yama ne company that you keep Grootman like there's this thing up in life in that happens unspokenly and unconsciously. If you walk with someone, it's either you adjust to their pace or they adjust to your pace. Yabo? So I've never adjusted to the pace eyezinto ezenzeke Soweto. Yabo? Sure. Like ndiziqobele yami pace ndazenzela izinto ngokwami nabantu bendizisaranda nabo. Like I was fortunate ndikhule I had a best friend ngela xesha like sizoqala ke ungachumani kahle apha emveni kuba sebe ngamadoda like umjida like befunda uSiphosethu Mpa yabo utatakhe like besithanda usisa ema-farm kwi-farms kwindawo utata wakhe umjida like so I was exposed ku life for grand yabo so nam into bendizinqwenela lamjida befundaetown bendibuya esikolweni ne-primary ndolindela lamjida because of like I'm waiting there for ukuva bakunjani ufunda nabelungu ntoni izinto ezi-right so yeah even kuye town uye Clinicus ndaya nalamjida nefamily yakhe uqala kwamnye Clinicus ukuya emafamini experience yami ndiyifumene out of ifamily yami uphi ngokena ngoku uSiphosethu Mpa ukhona umjida like senze sonke izinto zobukhothane nento ukhona umjida like he's more like of a guy ozihlalela endlini ngoku ongakho involve ezintweni umjida like bamhlawumbe noba ngokusiphoya iphara ngoku no amjida like no life for crime no life for crime uyazispanela umjida ngisengqambe usipho ubhajaze wathi no umjida uyazispanela uzihlalela endlini like is not into the outside life ndimo ongaphandle yabo because iRussian yam singamajida like besiba nguthobelana imfeca ngihlala ngasekhaya umjida benguSiphosethu Mpa baninzi nabanye but I'm mentioning these two because zezi like uthobelana imfecana uwela itha kulentuza kuko kwabo yena ke ukhuliswe ngumakhulu wami ukhulele ekhaya kancinci untanga wami ngulonke uSiphosethu Mpa yabo nguye ndikhule naye so I was exposed to life for crime ngenxa yala family yabo ndakhula ke ngolo hlobo so bendizazi izinto ezinice phephile ezibini ngenxa yayo yeah because so if utata kusekhona siyambulela utata no wasweleka utata yakhe unfortunately wadutyulwa shopping endlini yakhe indlu yakhe my friend so wadutyulwa phayana yabo wadutyulwa phayana then ke ngumjida wahlala no-olet lakhe lisaphila but olet lakhe like she knows me very well. There was a time babesithi bazandithenga phaka ifamily yami ndihlala because umntana lamjida besi-inseparable besingakwazi kohlukana bendilala kula lamjida sihambe I would bring it back encinci yabo siyohlala phaa besingakwazi like sindawo silala kuzo nalamjida like ngoyena mjida like ondinothi uqala ubomi bami omncinci angathetha phezu kwami nami ndingathetha then uzayiphelisa somewhere because bakhona abanye emveni kodwa yabo yeah okay xana enjalo we still friends even now we still friends it's just that akusekho lando yeah not as close yeah like lahlobo yabo I have other friends now like dabanenye best friend emveni kodwa yabo but we sisancokola yabo even uThobelani lo uhlala ngene sisancokola naye umjida yabo. Okay, so hore nje kancinci i-brother lena because ndiyayiva ke ngoku into ye-brother ba iya kakhulu on isizathu sakho. Yes. That i-brother sesivile bayangena kwinto ze-tick you feel into bakhange hoye you feel into bangabana and they understand futhi lonto into yobangabana kusenokwe asithi unjalo sinokwenzeka babe kwi-spectrum sinokwenzeka ba ebenento ezithile ezazo psychologist yabo.
mna ndinelaka into yoba unyanam ndimsa ezindaweni to check. Yes, So that sizoyazi uba lo mntu akakho dom, lo mntu ufolisa apha, sizokwazi unansika. So that's what you are saying. Yeah. Wanetibi yampha ichance kabini, okwesithathu ayancokola naye ke ngoku. Bese kulate because ayisafuna uva nix ngokwetibi. Kule uspread amsweleke nge-30th ne kaMay. Yeah, I think so. kaMay because ngokusiqala ke ngokuba inyani ngokufanele siyamcenga angafuni eklinikhi This year? last year. Okay, So last year. Yabo siyamcenga sathini bese was that time wayekulile eqala wa defaulter yamnika chance waziyeka ipilisi again. Ngoku ke ngoku ebese ngakwazi ba makathini yabo bese khala ngephiki umakazi wami uSisinsoki wangenelela ke ngoku emane emncede manje sithini mvasela izinto emane sithini yabo I had to man convince i-out yam one of my best friend yami yangoku the current best friend uAthaphelele Ngweni umtshita lejoni i-out yam ndiyacela mfethu kathethe nale out apha kum mhlawumbe le-out if inothetha nomnye umuntu yabo maybe lo mtshita angakwazi into yokuba makabona and then umtshita waza apha endlini wathetha nomtshita kulapho umtshita bese kulate yabo because kuya kwakhe ekliniki. Abanye abantu bebezama man angayi bazamile abantu baninzi abantu bazamileyo osister bam ucousin bam abantu baphendlini bonke bazamile but umtshita like lento like imxelele izixelele azixelele yona uzixelele and nje bezixelele nje udecide because I even made a joke kuye ngenye imini into yokuba if like ubomi bakho udecide into yoba ufuna ugqiba sizaqhubekeka thina nobethu bomi uzafa ngomso sibe right yabo. But I didn't know I was setting myself up for failure because inibulele into kabrother wami kakhulu yabo. Iminyaka emidlulileyo like I almost went through a depression but I didn't know by depression because bensela kakhulu yabo and umuntu bendinaye ngela xesha like would tell me into ba like wena uyakhala ebusuku xa ulele yabo okanye like xa nifika nibuya kuloo ndawo like mina benikwazi nento yokuba ndi-offerisha abantu afuna masambe sokusela nento I just want to feel around people ndibela around abantu not knowing into yoba like ndigowiswa yile nto kabrother wami yabo and also ndithethe xa ndisenxilile ba like le ntwana sekhaya isweleka njani yintoni le nto because why yenze le nto incinci le ntwana nentoni yabo because even the day ndimshiya ngaye yabo eDora day ndimshiya ngaye ndithi kuye bra andizokufota asizofota soyi-2 because funa ukuphumile apha yabo andifuna ukuhlolela ndikufote yabo then ndigoduke yabo ndi-off namhlanje ndizayorejistarisha for uba ndibhale ilantuzi eqhayiya yabo so asizothatha picture yabo asizothatha picture ndiyahamba. I wish I took that picture man. I wish ndayithatha la picture. It was the last day. But I was convinced by uzophuma umuntu asekhaya. Tele ixesha ngobaba ndikwazi ujonga iDora because ibhasi yami xa ndithe emsebenzini igqitha phaa. That's where I left my brother. Ndisithi kuye ndizawubuya. Zange ndiphinde ndibuye man. That. Yo, mamele man ndicela ukugezela ngokulila. Unjani xa ushushu wena? Awufuna izililo kokoko? Kuyahlekwa kukhalwa la. Thina picture kokoko ushushu pha uyalila. Yeah, like I'm a very emotional person, like you can even be confused by like ikhala ntoni njani ndihappy ndakwazi ukhala na xa ndihappy yabo iindaba zikhona ezisondela apha kuwe fanele umane uvusa. No yabo but there is a day like endake like ngoxesha besiswelekile umnina wami yabo like enyawuthi am like endigeleza naye like endisuka naye from high school like naseqhayiya safunda soyi-2 yabo umtshita uSimamukela Sinxo yabo dibana naye phaa lentuzi
engodini yabo awuthi yam yabo yovela phi nento ndithi yam zapho boy yabo yona ingichazela ngengoma bafoni ubukhala lapha ngokundithengela le bottle ehenisi uyakhala apha lento ukhala ngobrother wakho lento ndithi yegeni le ntwana happy ndibeka apha la esibeni yegeni le ntwana happy lento yeah mabake because like ibone ndayixelela bajonga ukuthi yam ndiphethe ibhotile but ndithi awuthi yam awuzusela kule ndakuthengele yakho wedwa awuthi yam wena ithi uyakhala but mthethe izinto kodwa uyakhala ukhala ngobrother wakho babrother wakho uswelekile lento yabo yabo awuthi yam enyani ke shem yabo so ndingumuntu onjalo wena kodwa even so ndikuvela nje umane uthetha ke wathetha nangomuntu una cherry hey kaloku nendaziyo mba ukiflate nebhede engaka icherry yona iphi into ngoku kubani usisi kaloku because ke ngokuwalk ngoku yekapha hafa nina abantu bayamane buza ba ulalaphi akho onhlekise njengomnye othi yo hayi ke ngoku phuma kwenye iBnB okanye kwenye indlu wena nani ba bukwephi town by Western Cape wathi hayi ke ingxaki yami ke mina ke ndixela abantu ba wena ulala ezibrohweni andiyazi ukufota kwindawo ezinazi negama lentoni ewe Grootman so ukhona umuntu no akekho ngoku Grootman yabo like from 2015 ndanayo relationship like relationship long term relationship yabo so sukela 2015 over 10 years 9 years yeah khona sisibe naye like for masithi 9 years yabo wow but ke ngenxa yezi challenges zikhona ebomini nam eziba like ndingulomuntu ndinguye we had challenges nayo sisi ne challenges zakhe zento zokuba udecidile ngobomi yabo so yena ayingumuntu wastrato ayingumuntu wesocials kakhulu uyabo but ke ngoku umna ndingulo waziwayo yabo and ke ngoku mna me outgoing person naxesha lento kuba ndifuna uhlala endlini nentoni ndifuna ndidecide ngokwami so sibe ne challenges ezininzi kakhulu ngenxa yento yokuba abantu besondela kum like yena she would assume into yokuba bonke like ndiyabafuna okanye ndidate nabo nentoni yeah andikho perfect Grootman I'm not gonna make usiswa abantu as if like bembi ku relationship yami awusithi ke akho perfect ubutyola ke no kangantyole but I'm trying to say in terms of accommodating umuntu like kuthiwe like habe ndi perfect boyfriend mna nabantu like yena uluze njani kanti ndi outekrend elihlobo yabo like hayi ke clear ipart at least South Africa ngoku ayazi bo wena available no namntu ngoku usisi no I'm not available reason dingekho available man like this thing that I'm doing is taking away a lot of time ukuncedisa lokusisa abantu suva ufuna ukuncedisa usisa abantu ufuna ukwenza nawe awukhe nawe if like is someone who's willing to serve the purpose because bareti osisi lokani bareti osisi lewe ihamba ngento ba ukuserve the purpose because I believe in anyone Grootman like but abanangxaki bayayazi ba uzolala bese ngantoni bayambona one uzolala uyaphangela babile le yamadoda aphangelayo two uzolala une purpose elungileyo emhlabeni ngabe le madoda ne direction uzolala akanamntana akho baby mama drama represent hayini uzolani has been through a lot so uzolani uzawuthi make sure wenza into kahle hayi jonga mna hayi jonga babukelo sisi bosisi mna ndilungisile into for mina ningathanga ndinilungiselele mna uzipha uzakhayicinge abone uvule transfer window ngokumasisi players manisani players no Grootman akhe ngambudisi kwinto yakhe plan and akakhangeli mntu bayenzekile yeah bayenzekile you're not looking for lonto leyo like akho busy ba uya lento bayenzekile bayenzeka yenzike cha ke nje abantu bayazi abasisi noko into yobangabana umephi kuthini because nabanye kaloku indlela bapava ngayo hey bendaba naye ke hey khwazo ngafana ngapha yo ayetho bascreama osisi hayi bascreama osisi yo yabona level ka Michael Jackson hayi level yatavoma usikhaduda apha ngaphana ngathi so siya understand hayi jonga
ndiyafuna ukuthi andifuna uyilibala le part zonke bengqobo zibala zinqabile kwabafana True man. yabo we talking ngomntu so it's 2025 ngoku una 31 this year Yeah. for a 31-year-old ibale zonke izinto ezi Yeah. from apho usuka khona with what you are doing inkulu lonto yabo inkulu lonto nam ndiyakushela budibana nomuntu oright because it's important into yoba ngibani selifini yakho Yes. yabo it's important mna it's not a secret everything oyibonayo apho nale ndlu sikuyo Yeah. it's because I'm married Yes. it's because I had a partner a good Yes. and ndinayo yabo so a lot of naxisa izinto ezilapha but Yeah. nguye umuntu ondigayidayo bafune Bafune kwenza kwenza into ethile, yes, yazi lapho yes. ithengiswa apha icat Yeah, uba busy too much for those zinto kwawena you out. zangathenga neshit man. yazi lapho ishit lithengiswa phi the wife is gonna do True, but there's man. even more than True, ezo true, zinto man, yabo true. so the warm home oyibonayo it's because I'm married Yes. indlela endifocus ngayo nento endizenzayo it's because I've got a family to take care of Yes. so we need ezo zinto no pressure kuwe yoba hayi yenza loo nto ngoku yabo and then umntana abantu afike angaphatheki kakhe Njalo. because wena awukho-ready Njalo. but ndizama utsho uba xa ikhona i-opportunity njalo uyibona it will be great Yeah. nawe ayizuba into eza kubhudisa yabo ndikhe ndihleke ke abantu besithi ndibhizi ngoku no xa umntu right Yeah. it's even perfect uba ubhizi Ube busy. Yes. because true. this is the person ozawuphusha naye nenze kunye niplane kunye nistrategize kunye yabo so I love loo nto siyivezile ke loo part Yeah.